Assalamu alaikum. Fottóggua student ba youth ókkolottún zindigir mazé bála kessú goríbolla mone hoó, ar uggúa degree hásil gorí nizor bafmar mon kúci goríbolla mone hoó, ar nizor zindigir mazé ekkán cúndoijja career goríbolla mone hoó. Tóile fottóggua student ba youth ottún otóba regular manúic ottún main ziyán zorurot yían óilde ekkán schedule banan. Fottóggua manúic ba student ók ba uggúa full time worker ók ba uggúa youth ók ba uggúa regular common uggúa manúic ók, manúic íbattú zodi ekkán cúndoijja nizor ekkán banaiya schedule nái hoódde óitigile manúic íbattún ekkán schedule nái mane monzilot nái. Aziyar video yúa zehétu student related, most of the student ókkolottún nizor zindigir ekkán schedule banai no táke. Añáttu schooling goittó za foribó, añáttu tuition ot za foribó, añáttu hamot za foribó. Endilla hamor schedule mutabek za, kintu nizor zindigir schedule most of the student ókkolottún no táke. Tóile endilla ekkán nizor zindigir ekkán schedule no tákonor zoriya añára kissú bad activities or mazé añárattún involvement luwa za, ar kissú hóraf kissú goríbolla añárattún nizor psychology ye push gore. Kiyólla buli hoilé añárattú free time beci táki zagói de tolla. Tóile aziya añára sai féli ibar uzu sai. Fottóggua student óile ók otóba uggúa kamiyab ói uçér de endilla youth óile ók. Tóile añára sai féli ibar uzu sai añára kissú realize goríyum. Typically fottóggua manúice nizor gúmore 6 hours gúm zai ek dine. Tóile 6 hours gúm zai de óitigile school niyolla de dóilde 7 gónta. Tóile 6 gónta yó de 7 gónta yó añára 13 gónta failam. Tóile añárar gúmore dide añára 6 gónta, ar añárar school inore dide añára 7 gónta. Tóile total 13 gónta. Tóile añára nizor gúmore dide 6 gónta, ar añárar school in goríbolla añára cómoi dide 7 gónta, total 13 gónta. Tóile añárattún aró 11 gónta táke. Tóile 11 góntar mazé fottóggua student ottún part time ók, yátoba full time ók ekkán job táke. Mostly student ókkolottú part time ham táke. Tóile añára nizor hamolla 6 gónta dir. Nizor hamolla kissú student e 6 gónta, ar kissú student e 8 gónta, yátoba ar kissú kissú student e 6 góntattú baró hom dede asé nizor job olla. Tóile 13 plus 13 plus 6, 19 hours. Tóile añára nizor gúmolla, ar school inolla, ar nizor hamolla bekkúne milaiyóre añára 19 gónta añára e tinnán hamolla di. Tóile añárattú aró ho gónta baki táke hoilé 5 gónta añárattún daily life or mazé baki táke. Tóile ar 5 gónta, 6 gónta añárattún free time táke. Free time inor mazé ki gorí buli hoilé, añárar free time iyanore añára bout dhoilla zagar mazé estemal gorí. Kissúye cóñço ók ba dhoóñr ók, hóraf hamor mazé estemal gorí féle e free time iyanore. Ar kissúye e cómoi iyanore manúicor fúañti boiyóre manúicor gifot gorár mazé félai de. Folanaye Facebook ot en gorér, dosana óilla, folana óilla, ei sei hoóar mazé, manúicor gifot gorár mazé e free time iyanore fúrai de. Ar kissúye nizor sport or mazé, kéla dular mazé fúrai de. Solodda hálotor mazé mostly youth ókkole e duiyán hamor mazé nizor free time ore estemal goré. Ekkán óilde cóñço ók ba dhoóñr ók, ekkán hóraf hamor mazé nizor time ore spend goré. Ar ekkán óilde criticize others with friends. Yían óilde ehónor solodda hálotor mazé beci icca fuainde gifot goráre fosón goré, ar gifot gorá yían ekkán part of tarár passion. Añára zehón duanor mazé boiyí, fuañijja fuain loire azinna, otóba honó ekkán zagar mazé tour ot zai, añára mostly fúni de manúicor gifot. Ekzonor mukóttu, folanaye óilla gorér, dosanaye óilla gorér, folana óilla, dosana óilla, folanaye bóle óilla, óilla. Beci icca añára honó ekkán tour ot zai, honó ekkán fuañijja fuain loi saat duanor mazé boiyí, mostly añára manúicor gifot ókkol fúni. Te gifot ín añára haráttu fúni de, automatic honó mikká to abas ín aiyé de no. Abas ín aiyé de añárar fuañijja fuainottu aiyé de. Tóile añárar free time iyanor mazé fuañijja fuain loi adda dir time or mazé añára mostly manúicor gifot goráre añára ki gorí? Prefer gorí, gifot goríbolla prefer gorí, ar gifot ókkolore gorí. Tóile añára fuañijja fuain loi boiyí de time or mazé añára gifot no gorí ekkán siyasotor hotá hoidde tákile ekkán uggúa kamiyab óiye de endilla manúicor history re zodi añára ekzon loi ekzon share gorí de óile óite gile ekkán ar uggúa manúic cóñçottún dhoóñr ói foijjonto manúic íbar zindigir mazé hoilla hoilla activities ókkol goríyore kamiyab óiye, hon zagar mazé fail óiye, hon zagar mazé pass óiye, añára zodi inore zodi añára alosona gorí de óitigile añára school ot zai de yáttu bodda bodda lesson añárar gofottún, añárar golfottún cíki fari. Tóile añára endilla manúicor kamiyabi history ókkol ekzon loi ekzone share no gorí añára ki gorí, folanaye óilla gorér, dosanaye óilla gorér, en hoiyóre manúicor zindigir babote gifot gorá cúru gorí. Tóile ar kissúye 1 gónta 2 gónta nizor sport ore time de, nizor kéla dulare. Particularly sport ore time don yián beci important. Manúcor zindigir mazé kéla dula hodin tarfore nizor entertainment olla. Tóile añára 1 gonta 2 gonta ere sport or mazé time di. Ar e time iín, ere 3-4 gonta time iín añára manúcor gifot gorar mazé félai di. Community r muúntu uggwá respected manúc boni no fari de e duiyán hamor zoriya. Hóraf hamor mazé involve ówan ar manúcor babote criticize gorí nizor time ore félai don. Tóile añára e duiyán no gorí ore kamiyabir story re zodi ekzon ekzon share gorí dite gile, otóba manúc uggwár failure loi ore zodi añára mocuwara gorí dite gile, zemon ki manúc íba hon zagar mazé fail óiye, ar kiyólla fail óiye, fail ói baade manúc íba kamiyab óibolla ki goijjé, endilla hodin history zodi añára ekzon ekzon share gorí dite gile, nizor school inor mazé time hóssa gorí iín ottú bare, iín aró valuable beci boni zagói. Kintu añára iín no gorí ki gorí, folanaye ói goijjé, dosonaye iín goijjé, folanaye iín goijjé, dosonaye óilla goijjé, social media mazé folanaye éilla gorér, dosonaye éilla gorér, manúcor babote gifot gorí, gom ekkán kessú share no gorí, manúcor babote gifot gorí, ar zon loi házar rakí, ar fuañijja fuainor babote añára házar ottú beci dahá ekzon loi ekzone boiyí dite gile folanaye e hamman gorí ain loiye, e hamman gorí ain loiye, iín íte kessú no zane, íte óilla, óilla. Beci free time añára e iín gorar mazé félai diya. Tóile añára iín no gorí zodi manúcor kamiyabir history ókkol, siyasotor hotá ókkol zodi share gorí dite gile, añárattu school inor time ottu ar iín aró valuable beci boni zagói. Nizor zindigir mazé e cycle ibár nang gorí zodi nizor schedule ore banai dite gile, añára nizore nize biccác gorí faijjum de ki gorí hoile, añár future ot zaiyóre añí ekkán bála career gorí farim, ar añí uggwá bála manúc bonim, añí uggwá successful manúc bonim, en hoire nizore nize biccác gorí farim. Acá gorí tuñí tuáñr daily zindigire ekkán schedule banai rakíba, zehetu tuñí uggwá future or mazé zaiyóre uggwá successful ar respected manúc boniba, ar tuáñr future ó cúndor óibo, ar tuñí tuáñr community r muúntu uggwá respected manúc boni fariba. Acá gorí video uwá tuáñlla beci helpful óiye. Zodi video uwá sóiyi sóiyi tuáñlla helpful óiye de tákile, ar zodi tuñí fosón goijjó de tákile, tuáñr friends ókkolore share goró, zahate tará e video ibár zoriya tará ekkán illa nizor daily zindigir mazé ekkán schedule banai rakí fare.